перший правдивий інтернетовий лемківський голос твоїх ир. Лем FM. Калися шліпи з хромим стали розмовляти, як способом собі в світі можна помагати. Стрітилися шліпи з хромим стали розмовляти, як способом собі в світі можна помагати. Skoro wraca do mołyly, wziął szlipy bez noga, a chromy mu pokazał, kiedy jest droga. Skoro wraca do mołyly, wziął szlipy bez noga, a chromy mu pokazał, kiedy jest droga. Sego czy toho nohy razem się składają, tak to bidny sobie w nużdy mudro pomagają. Sego czy toho nohy razem się składają, tak to bidny sobie w nużdy mudro pomagają. Sego czy toho nohy razem się składają, tak to biedne sobie w nużdy mudro pomagają. Dziękujemy bardzo.